Assalamualaikum friends, I'm going to tell you what is the mechanical keyboard. मैकेनिकल कीबोर्ड क्या है और वो हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं. A mechanical keyboard is a keyboard which uses spring activated switches. मैकेनिकल कीबोर्ड एक ऐसा कीबोर्ड है जिसमें स्प्रिंग एक्टिवेटेड स्विचेस यूज़ होते हैं. And what is the purpose of using mechanical keyboard? They are used for expressing yourself, work in low light. Mechanical keyboards are the best for typing and gaming. Mechanical keyboard अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए, लो लाइट यानी कम लाइट में काम करने के लिए और गेमिंग और टाइपिंग के लिए बेस्ट है. Thank you for watching the video. Please subscribe my channel for the further videos.